D'Emma muss für d'Schul e Verserl auswendig lernen. Und des geht recht zach her. Und wie se's schließlich kann, werd's an der Schul gar net drognumme, dass se's aufsagt. Sei Mutter kocht Heihupfer und Gruin und Würm zum Essen. Aber alle graust's davor und ihrer selber aa. Und keiner mag's essen, bis auf den Lorenz. Der Christian werd auf der neicher Schul von die andern ghanselt. Und auf des auffi werd er gewaltmaßig und schlagt zu wie narrisch. Sei Vater und die Schuldirektorin bringen ihn aber dazu, dass er sich entschuldigt. Der Martin hat jetzt endlich den Wisch gekriegt, dass er angeln darf, und geht mit dem Pauli zum Fischen. Aber sie erwischen nix, bis auf ein windiges Fischerl, wo nix wert is, weil das Bärle aa dabei is und dauernd laute Vorträg hält. Der Gerstl geit 5 Prozent Rabatt, boi eins gute Schulnoten hat. Aber der Lausbub malt neben den Fünfer en Nuller dazu. Und drum werd mit derer Gschicht glei wieder Schluss gmacht. An Pfarrer sei Spezi hat en Krebs gekriegt und er selber hat aa schon einmal einen gehat und is jetzt mit seiner Untersuchung schon 4 Wochen überstandig. Als Zwiefel werd mit seinem Schamsterer streitet, wie s die neie Badstube einrichten sollen. Wie s noch die Handwerker im Haus haben, gschaftelt der Roland aa so viel umeinander, dass s ewig lang brauchen. Drum fahrt das Zwiefel mit ihm in Urlaub und der Bub soll daheim nach dem Rechten schauen. Aber dem gefällt's am Vogelhof besser.